Pemerintah daerah kaaptiang makarya kawijakan mapaiketan sareng pawangunan rumah vertikal ring Bali. Rumah vertikal katureksain pinaka pamargi ring kawentenan tanah ring Bali sane sayan telas. Pangurati properti Eko Budi Cahyono maosang, pemerintah daerah Bali kaaptiang prasida nyediayang rumah vertikal. Manut Eko Budi Cahyono, ring galahe mangkin sampun nenten jaman makarya wewangunan sane muatang tanah jimbar utawi landed house. Rumah vertikal katureksain pinaka pamargi. Napi malih ring agengnyane alih fungsi lahan ring Bali. Kawentenan genah pertanian wiadin lahan hijau sane pinaka daerah resapan ring kota prasida telas. Eko Budi Cahyono ngawewehin, kawijakan saking pemerintah daerah dahat kabuatang ngarepin pikobet tanah ring Bali sane sayan telas. Yening rumah vertikal nenten kasokong, majanten Bali prasida katilarin ring pawangunanipun. Krama taler sayan meweh madue paumahan, santukan sayan akeh tanah sane kabuatang, taler sayan ageng pangargaipun. Daerah bisa menyediakan rumah-rumah vertikal. Karena apa? Sekarang ini sudah bukan zamannya lagi rumah landed house, yaitu rumah-rumah yang memerlukan lahan luas, itu sudah tidak mungkin karena lahan itu sudah sangat terbatas. Dengan adanya rumah-rumah vertikal, Bali itu akan lebih efisien. Karena kalau tidak, itu nanti akan menjadi problem yang termasuk adalah alih fungsi lahan. Eko Budi Cahyono ngawewehin, pangarsa majeng rumah vertikal ageng kawentenanipun, napi malih krama sane pamikolihipun akidik. Sangkaning durung wenten kawijakan sane kamedalang, kawentenan rumah vertikal durung prasida kalaksanayang ring Bali. Suparyana.